Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Kru seumangat rakan-rakan lôn bandum, pat mantong ureuëng droeneuh beurada. Meulalui video nyoe, lôn silaturahmi deungon ureuëng droeneuh dan lôn lakée meuáh ateueh bandum keusalahan lôn mungken dalam peunyampaian di masa-masa kampanye meulalui media sosial nyoe, meulalui akun Imran Pasé. Na kata-kata lôn nyang teupéh até droeneuh dan hana beurkeunan deungon droeneuh, lôn lakée meuáh bandum-bandum syedara lôn nyang di Aceh, nyang di luwa Aceh, lôn lakée meuáh. Meunan cit keusalahan-keusalahan ureuëng droeneuh nyang neucaci lôn, neuhina lôn, nyan pih ka lôn tuan peumeuáh. Lôn peumeuáh dari ujong ôk sampoe ujong gaki ka lôn peumeuáh. Peue mantong nyang neukheun keu lôn, nyang neuhina, neufitnah, beumacam bak media. Dan lôn harab ureuëng droeneuh pih, para peunonton mandum-mandum, netizen, neupeumeuáh lôn. Mungken le that kata-kata lôn dalam masa-masa kampanye di saat lôn sampaikan teuntang peumeunangan Partai Aceh ataupun peumeunangan Prabowo Presiden, teupéh ureuëng droeneuh. Nyoe lôn lakée meuáh. Beuingat uleh ureuëng droeneuh, tujuan lôn hana laén. Tujuan lôn nakeuh Aceh nyoe beumakmu, beuseujahteura, dan poin MoU beujalan sebagaimana yang telah disepakati oleh RI dan GAM. Aceh nyoe tamat keudroe teuh oleh partai lokal, Partai Aceh, dalam segala bidang, pemerintah dan dewan perwakilan di kabupaten maupun di pusat di Banda Aceh. Jadi nyan sagai tujuan lôn, hana tujuan lôn peusakét até ureuëng droeneuh. Mungken karena berbeda pilihan, maka ureuëng droeneuh hana mangat bak neudeungoe peue nyang lôn sampaikan. Tapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, berbeda pilihan bagi lôn hana masalah, hana persoalan. Tapi nyang bék saling menghina, saling mencaci, saling memfitnah dan menyebar berita-berita hoak. Nyan nyang lôn sanggah, nyang lôn klarifikasi seulama nyoe. Mungken bahasa-bahasa lôn hana beurkeunan seulama nyoe dalam sampaikan hal-hal politik yang berkaitan dengan politik tentang persoalan Aceh, lôn lakée meuáh. Siploh jaroe ateueh ulée lôn lakée meuáh. Beuingat uleh ureuëng droeneuh, barosa, pemilu baroe, baru padub uroe nyang ka u likot. Penyelenggara, khusus jih di kecamatan lôn, di Kecamatan Nisam, Aceh Utara, penyelenggara le nyang hana sesuai dengan sumpah, hana sesuai dengan janji, hana sesuai dengan amanah tanggong jaweueb peue nyang ka geuembankan ateueh penyelenggara nyan, mulai tingkat gampông, kecamatan, hana jujur penyelenggara. Ha, bék neuanggap péng nyan 200 ribée sanggob untuk biaya udeb droeneuh seulama 5 thon, han sanggob. Tapi suara droeneuh nyang neujok keu DPR, keu dewan u Banda Aceh maupun u tingkat kabupaten, kota, nyoe suara droeneuh nyang neujok nyan sanggob keumah di mudeb anggota DPR seulama 5 thon. Nyang awaknyan jok siuroe barosa, ka lheueh neubloe breueh-breueh, dan ka lheueh neubloe rukok-rukok, ka neubagi 200 ribée, 250 ribée, han keumah neumudeb seulama 5 thon. Nyoe masalah ka seuleusai. Pemilu ka seuleusai. DPR ka meusoe meunang, meunan cit presiden ka meusoe meunang. Nyoe neureunong nyang ka neupeubuet baroe hai penyelenggara pilkada ataupun penyelenggara pemilu legislatif di Kecamatan Nisam. Mandum gampông neureunong, ho-ho neubagi péng. Peu kheueh keumah péng nyan, cocok péng nyan, seb péng nyan untuk biaya udeb 5 thon? Han seb. Tapi suara nyang neujok nyan keu DPR keumah di mudeb seulama 5 thon. Nyoe mantong peusan dari lôn, peungalaman keu geutanyoe bandum, khusus jih Partai Aceh, pat mantong ureuëng droeneuh beurada, dan partai lokal laén. Saleuem lôn tuan dari Nisam. Ukeue pemilu kada buleuen 11, lôn lakée bak ureuëng droeneuh mandum dan bak pihak berwajib supaya penyelenggara di Kecamatan Nisam mandum gampông neugantoe. Meunyoe hana neugantoe, teujadi lagée sot lom. Teujadi lagée sot lom. Bagi-bagi péng siuroe sagai. 5 thon hana bagi lé, hana peureumeun lé. Cuma sakét singoh. Jak rumoh sakét, peureulée JKA, harôh tapeutheun sama-sama di Banda Aceh. Ha, DPRA harôh peutheun. Walaupun hana piléh geutanyoe harôh tapeutheun. Nyan bansa teuh cit. Hanya sekedar lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Diampôn that, Permohonan maaf lôn ateueh kata-kata nyang hana berkenan bak ureuëng droeneuh selama masa kampanye bak media sosial dan hal-hal laén nyang teupéh perasaan ureuëng droeneuh. Lôn lakée meu'ah, siplôh jaroe ateueh ulée. Imran Pasé dari Nisam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.